عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا، علمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: selagi ada kehendak kepada keduniaan seperti kesedapan dan keseronokan keduniaan, makan, minum, berkahwin, rumah, kenderaan, kekuasaan, pangkat, sanjungan, memperdalam ilmu yang lain dari rukun Islam yang 5 itu, dan hadis dan Quran. Ingin kemiskinan itu hilang dari diri, ingin kaya, ingin bahagia, dan tidak ingin bencana, ingin faedah dan sebagainya, maka jika semua itu ada bermain-main dalam fikiran dan hati kamu, maka itu tanda kamu belum lagi menjadi orang Allah. Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri dan kehendak jasmani dan kebahagiaan fikiran. Semua itu adalah keduniaan juga. Semua itu perlulah dikikis habis dari hati. Bersihkan fikiran dari mengingatinya. Dan tanamlah perasaan suka dalam memfanakan diri dalam Allah, dan biar tidak ada harta benda sekalipun, biarlah hati itu bersih dari segala-galanya selain Allah, agar dapat hidup bersih di dunia ini. Sikit sudahlah kita baca. Kalau baca banyak-banyak pun tidak faham buat apa. Ada gangguan. Okey. Kemarin kita berbincang panjang ya, berkaitan dengan tujuan hidup kita. Sehingga kita menyimpulkan ada 3 saja tujuan yang lazim berlaku kepada kita. 1, dunia. Nah, kita mula dari sana. Nah, tujuan hidup tujuan hidupnya dunia. Tujuan hidupnya: 1, dunia. 2, apa? Akhirat. Dan 3, Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, semua ini kita paham sudah kemarin. Kita kasih penjelasan sudah. Nah, orang yang tujuan hidupnya dunia, dia tidak mempunyai masa, tidak mempunyai ruang, tidak mempunyai bahkan tidak berfikir tentang akhiratnya. Ya kan? Nah, orang yang tujuan hidupnya akhirat, nah dia pikir mau pahala banyak saja. Kan?
Antaranya ya, dia pikir macam pikir pahala. Pikir buat pahala, seolah-olahnya begitu kan. Nah, seolah-olah dia yang bikin pahala, dia yang buat pahala dan sebagainya. Nah, itu yang kita contohkan. Nah, bulan Ramadan semua orang mau buat baik. Mau sedekah, mau itu, mau ini. Nah, habis Ramadan, nah hilang semua. Contoh kan? Nah, sampai-sampai ada huraian yang panjang ya, ada huraian yang panjang. Orang yang tujuan hidupnya akhirat, nah dia seringkali berkira-kira dengan Allah Subhanahu wa taala dalam beramal. Nah, jika ada pahala dia buat, jika tiada pahala dia tidak fikir. Paham tak? Nah, ada yang lain mengatakan orang yang tujuannya akhirat, mereka akan berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan berdagang dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang bertujuannya dunia itu lain pula, dia akan zalim, dia akan begitu begini sebagainya. Nah, yang ketiga, orang yang tujuan hidupnya akhirat, orang yang tujuan hidupnya Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian kita simpulkan ya, lagi kita simpul yang pertama begini, simpul yang kedua semalam adalah mencampur adukkan. Nah, itu kita simpulkan semalam. Nah, ada orang yang kemudiannya mencampur adukkan dunia, akhirat dan campur juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tujuan hidup itu dicampur-campur, gitu kan? Dan penjelasan kita kemarin sebagai hujjah ilmiahnya bahawa kalau tujuan hidup yang bercampur-campur itu, itulah yang dibilang syirik. Gitu kan? Itulah yang kita bilang sebagai syirik. Nah, tujuan hidup yang bercampur-campur begini, nah itulah syirik. Okey, terkait dengan tujuan hidup yang bercampur-campur. Jadi, secara ilmunya, tujuan hidup itu mesti jelas. Tujuan hidup itu mesti jelas. Ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika demikian benar seperti yang kita katakan dalam salat kita, dalam doa iftitah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Benar. Kan? Nah, di sana perlu kepada, nah kita jelaskan sudah kemarin, perlu kepada satu huraiannya yang akan datang ke depan, yang dimaksudkan dengan dunia itu apa, yang dimaksudkan dengan tujuan akhirat itu apa, yang dimaksudkan dengan tujuan Allah SWT itu apa, nanti kita akan perjelaskan kemudian. Nah, jadi tugas kita apabila kita memahami tujuan hidup kita adalah Allah Subhanahu wa taala, dengan analogi yang ada di teks kita ya. Jika kita mau akhirat, kita perlu tinggalkan dunia. Sedangkan dunia itu kita tidak mampu berpisah pun, tidak mampu tinggalkan pun. Nah, hal yang paling kecil tersabit dunia kita tidak mampu tinggalkan. Jadi kau berangan-angan mau syurga. Sedangkan jika kau mau syurga, kau perlu meninggalkan apa yang namanya dunia. Nah, itu kan. Jadi kemudian jika mau akhirat itu menjadi satu kepayahan, nah ada lagi satu. Apa? Maukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kau maukan Allah Subhanahu wa taala, kau perlu palingkan diri dari dunia dan akhirat. Nah, itu lagi jelas. Oleh tidak bermaksud mengulanginya ya, sebagai penjelasan untuk kita sambung malam ini, itu saja. Okey. Jadi katanya hendaklah dia membuang kehidupan keduniaan kerana Allah semata-mata. Justru kita perlu buang kehidupan keduniaan. Buang, tinggal, pisahkan daripada kita kehidupan keduniaan. Kehidupan keduniaan artinya sesuatu, artinya aktiviti ataupun apa ya? Kita mau sebut apa? Aktiviti lah senang.
Kehidupan itu adalah aktiviti. Kita perlu meninggalkan semua aktiviti yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu perlu dibuang, perlu ditinggalkan. Nah, makil kalau ada aktiviti namanya pesta apa? Nah, pesta itu menghubungkan kau dengan Allah atau tiada. Dan jika tiada, kau perlu tinggalkan, begitu. Mabuk tuhau ke, mabuk tua ke apa, karena perlu ditinggalkan. Itu kan? Nah, di sana ada satu majlis namanya pengajian. Kitabnya tauhid kah, fiqh kah, tasawuf kah. Nah, itu yang kau perlu segera datang. Kenapa? Karena majlis itu, aktiviti itu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Jelaskah? Selagi, nah sambungan malam ini ya. Selagi ada kehendak kepada keduniaan. Nah, selagi ada kehendak, keinginan. Kehendak dan keinginan itu ada di mana? Ada di rasa dan perasaanmu. Rasa dan perasaan itu tempatnya di mana? Nah, tempatnya di hatimu. Begitu kan? Nah, oleh saja sebut supaya kamu orang tidak tertinggal jalurnya. Nah, kan? Nanti kamu orang terpikir-pikir lagi. Okey. Selagi ada kehendak, keinginan dalam rasa dan perasaanmu atau hatimu kepada keduniaan. Kepada keduniaan dengan makna sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kepada keduniaan, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, seperti kesedapan, keasyikan. Kerana dunia itu mengasyikkan. Seperti mana disebut oleh baginda Nabi SAW ketika Mi'raj. Dipertontonkan kepada baginda Nabi seorang wanita tua tapi cantik, menarik. Walaupun tua sudah. Bongkok sudah. Tanda tuanya adalah bongkok sudah. Tapi sangat menarik. Geram saja tengok. Kan? Betul kan Jul? Geram saja. Walaupun tua, geram saja. Kalau sekarang tua, mana kita geram lagi? Kan? Kita geram yang bergatah-bergatah begitu Jul kan? Nah, ini geram. Tua, tapi sangat menarik. Sisi pandang apapun sangat menarik. Pandang depan menarik, pandang belakang menarik, pandang kiri menarik, pandang kanan menarik, pandang atas menarik, pandang bawah menarik. Nah, itu dunia. Bilang malaikat Jibril, kau tidak menyahutnya. Jika kau menyahut, rusak semua umatmu. Kenapa? Karena itu adalah dunia. Seperti wanita tua. Wanita dia, tapi tua sudah. Bahkan menarik. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Nah, jadi menarik itulah yang membawa kepada keasyikan. Dalam ilmu psikologi mengatakan sesuatu yang menyebabkan kita asyik adalah menarik dengan tarikannya. Nah, ada tarikannya di situ. Walid belajar khusus tentang addicted, tentang penagihan. Nah, apa sebab orang menagih? Nah, salah satunya adalah tarikan. Kita belajar tentang teori tarikan. Nah, tidak masalah mau mengajar kamu orang teori tarikan dan sebagainya. Sebut umum saja. Nah, menarik kan, yang menyebabkan asyik. Nah, sebagai contoh, kita tengok kita main game kan. Ada orang main game sampai dia tidak peduli makan. Makan kah, sakit perut kah, sakit apa pun dia tidak peduli, Pak. Dia main game sampai dia lupa semuanya. Nah, apa itu? Itu apa? Mau bilang apa itu? Asyik. Ya kan? Itu bilang asyik, main game dia, padahal dia sakit perut, Pak. Dia lupa sakit perutnya, asyik dengan gamenya. Betul kah? Begitu, adakah begitu? Nah, ada, Pak. Kamu orang itu. Aku tahu saja siapa-siapa. Langsung ada kasih tahu aku, Pak. Siapa yang main game?
Siapa yang tengok orang perempuan miskin-miskin tiada berbaju, nah langsung-langsung itu kasih tahu aku. Asyik Jadi apa yang menyebabkan asyik itu? Tarikan, menarik. Nah itu yang menyebabkan asyik. Nah ada sudah, apa yang dipanggil? Casing telefon ada sudah. Nah, selalu aku kasih contoh casing telefon saja. Ada sudah casing telefonnya. Kan? Nah datang dia jumpa casing telefon, beli lagi. GNT antar lagi. Nah begitu contohnya kan. Ada sudah 2 casing telefon, 3 casing telefon. Yang ini gambar ini, yang ini gambar ini, yang ini gambar ini. Mau dia casing telefon. Nah contoh. Kenapa? Menarik. Kan? Nah, dan menarik itu menyebabkan kita asyik. Dan asyik itulah yang menyebabkan kita berimajinasi. Kita main game, nah kita berimajinasi, akulah Khalid Al-Walid. Main game. Dengan kita berimajinasi sambil bawa senjata, tembak, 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 tembak. Kita berimajinasi, akulah Rambo. Begitu kan? Nah itu psikologi, Pak, psikologi. Siapapun begitu. Nah akhirnya kita penuh dengan imajinasi. Nah imajinasi itu bilang angan-angan, penuh dengan angan-angan yang dilarang oleh baginda Nabi SAW. Jelas kah? Nah, oleh cakap tentang asyik. Kesedapan dan keseronokan keduniaan. Begitu juga keseronokan keduniaan. Selagi ada keseronokan keduniaan. Maksud keseronokan keduniaan seperti mana kita sebut kemarin, keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah jika masih ada di dalam hati kita keseronokan begitu, nanti di bawah dia kasih jawabannya. Apa? Jadi ulang ayatnya ya. Selagi ada kehendak ai keinginan kepada keduniaan ai sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Seperti contohnya, kesedapan ai keasyikan. Nah Walid hurai panjang tadi. Dan keseronokan keduniaan dan keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah apa keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah? Pesta itu, pesta ini, macam-macam kan? Keramaian-keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah itu macam-macam. Tapi pantai lah, Gunung Ganang lah. Nah aku mau cerita, aku pun tidak tahu kan? Tapi banyak keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Kau kasih contoh misi. Nah aku tidak tahu mau cakap macam mana keseronokan tidak menghubungkan kita dengan Allah. Kau kasih tahu contoh keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana? Yang kau pernah terlibat, kau pernah buat ke apa? Nah, semua orang kena cerita ni. Main bola, boleh. Tapi main bola juga boleh menghubungkan kau dengan Allah. Dan sekiranya kau berniat riyadhah di situ untuk menyihatkan badan, bangun tahajud di malam hari, nah itu kan. Nah, kau main bola, subuh pun kau tidak bangun, asar pun kau tidak peduli, zuhur pun kau tidak peduli, nah itu. Kenapa? Aku letih, Pak. Kau buat apa letih main bola? Nah. Okey, boleh diterima lagi, Miti. Kau ini main bola saja kah? Ada banyak hal, Pak. Aku tahu. Merempit. Kau bilang lain, Pak. Aku yang bilang merempit. Kau bilang lain. Apa kau? Funfair. Nah, kau pernah pergi funfair kah? Dulu. Ya. Itu contoh, ya, tidak menghubungkan kita dengan Allah kan Jul. Mana ada orang pergi funfair bawa tasbih subhanallah walhamdulillah Allah. Subhanallah alhamdulillah Allah. Sambil tengok funfair, subhanallah alhamdulillah. Ada kah? Lagi? Merempit kau masuk merempit. Nah, merempit itu rantau. Nah, contoh. Dan banyak lagi, banyak lagi, kan? Kadang-kadang bersembang-sembang yang tidak membawa manfaat. Nah itu pun tidak menghubungkan kita dengan Allah, gitu kan? Nah sembang kisah nombor ekor, sembang kisah mau mengurat anak darah orang, sembang kisah mengarut-ngarut saja. Nah itu tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah kalau perempuan apa?
Nah, kita minta Mimi yang bercerita. Cerita kau Mimi. Apa Mimi? Contoh-contoh sesuatu keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah apa? Sifat adalah keseronokannya, keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, Walid ada satu, Walid mau kasih tahu. Orang tua-tua suka main dam. Kan? Main dam tahu kah? Orang tahu main dam? Tahu sudah. Orang tua-tua main dam, naik haji sentiasa. Sekejap-sekejap naik haji, sekejap-sekejap naik haji. Boleh tidak tahu tempat lain, tapi kalau dulu dalam kampung banyak main dam, lebay-lebay pun main dam juga. Itu di antara keseronokan. Ya seronok kan? Tetapi tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, ayatnya selagi ada begitu. Dua hal ya, secara tidak langsung dua hal. Selagi ada keinginan-keinginan kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Contohnya kesedapan, keasyikan. Nah, kita suka asyik dengan sesuatu. Okey? Dan keseronokan keduniaan. Keseronokan keduniaan itu ialah perkara-perkara yang menyeronokkan tetapi tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, selagi ada itu. Nah, dikasih lagi kepada kita contoh keseronokan keduniaan. Makan. Nah, makan itu bahagian daripada keseronokan keduniaan. Nah, kadang-kadang kita mau makan itu, mau makan ini. Macam-macam kita mau makan. Bukan salah makan. Kita belajar sudah, itu harus kan? Kita belajar sudah dalam syarahan-syarahan 20-an itu. Makan itu harus sebenarnya. Tapi apakah makan itu menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, itu persoalannya. Jika kau makan bagus, siakap steam 1,000, 5,000, 3,000, kau tahajud setiap malam tidak tinggal, nah itu bagus. Kerana makan itu memberimu tenaga untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kau makan beribu ringgit, kami makan pisang saja. Nah, Walid makan pisang saja 2 hari sudah. Aku tidak ingin nasi, Pak. Bukan tidak ingin, tidak ingin. Nah, itu lain tu. Tidak ingin lain, tidak ingin lain, tahu tak? Makan pisang saja. Mau lihat, makan pisang kau mampu bangun untuk solat tahajud 2 rakaat kah? Nah, jika makan pisang kau mampu solat tahajud 2 rakaat setiap malam, nah lebih baik kau makan pisang daripada kau makan macam kamu orang makan ini hari. Kau tahu bah kamu orang makan ini hari begini saja. Betul kan Jul? Nah, sepatutnya ini hari kamu orang makan begitu, ini malam tahajud daripada jam 3 sampai subuh. Nah, sepatutnya begitu kan? Paling tidak ini malam kau habiskan 1,000 salawat. Atau kau habiskan 1,000 qul huwallah misalnya. Ya kan? Ataupun kau khatam Quran misalnya. Nah, sepatutnya begitu. Sesuai dengan makan kita yang bagus, yang hebat, yang banyak itu tadi. Nah, aku makan pisang 2 biji saja. Aku melihat, aku mau makan pisang 2 biji saja. Aku makan petang tadi 2 biji saja. Aku mau tahan sampai besok. Ini malam aku boleh bangun atau tidak? Aku mau lihat itu. Nah, aku pendosa mangkil. Kukur diriku sendiri. Kamu orang itu ahli syurga semuanya. Paham ke sila? Jadi itu, makan di antara keseronokan. Nah, seronok saja orang makan begitu begini kan. Tapi pernahkah mereka berfikir bahawa makan ini sepatutnya lebih memberi tenaga kepada kita dan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, contoh Walid kasih tadi, takut-takut kita makan begitu, makan begini, hebat begitu, hebat begini, kita mau makan itu, mau makan ini, tapi langsung tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang perlu dibimbangi. Adapun makan apakah salah? Tidak salah, Pak. Makan saja. Karena makan itu harus. Tadi pun dibakar kepala kambing, Pak. Besok mau pikir mau kasih makan apa? Mau makan apa? Kepala kambing itu. Gulai kah, kari kah, kurma kah, sup kah.
Okey. Nah, minum pun menyeronokkan juga kan? Ini sebahagian daripada keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, keseronokan yang kita maksudkan. Nah, daripada satu minuman dibuat satu minuman. Nah, semuanya mau menyeronokkan saja. Daripada ubat cacing menjadi apa? Walid mau cerita pun tidak tahu. Akhirnya sampai bintang keluar, bintang. Bintang keluar. Bintang keluar dari mata, tahu tak? Nah, kamu orang ni bintang keluar dari mata. Minum saja keluar bintang dari mata. Bintang itu namanya kejora, bintang kejora. Tahu tak? Nah, akhirnya wujud bah ketom. Cakoroi namanya. Kan? Wujud bah itu ini namanya tuhau mabuk. Kan? Macam-macam. Nah, semua ini sebenarnya tercetus atas nama keseronokan, betul kah? Nah, semalam makhluk-makhluk jin di BPJ semalam dia orang tengah mabuk semua, keseronokan. Contohnya begitu. Mana si Jimin? Tidak. Keseronokan. Allah ya Allah. Jadi bukan salah, minuman itu juga harus, belajar sudah kita. Tapi keharusannya perlu diukur sejauh mana boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, sama seperti makan tadi. Perlu diukur sejauh mana menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, makannya hebat, minumnya hebat. Nah, kita cerita tentang makan minum yang hebat, yang halal ya. Yang haram itu sama sekali tidak boleh kan? Nah, tapi tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Makan saja tidur sampai tidak bangun misalnya. Minum saja hebat-hebat pun tidak memberi implikasi hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Okey, apa lagi yang menyeronokkan? Berkahwin. Nah, berkahwin juga termasuk apa? Dari sebab itu Walid tidak mau kahwin lagi. Nah, berkahwin. Nah, ini juga menyeronokkan. Allah, Masya Allah. Kan? Yang boleh menghubungkan kita dengan Allah dan boleh menjadi keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, Sheila menikah dengan Jamal. Masya Allah, Jamal adalah seorang yang baik, membawa Sheila untuk mengajar, belajar dan sebagainya. Dan Jamal sendiri seorang yang seorang yang sedar diri begitu kan dia. Nah, dia pun begitu, Sheila bangun kita solat tahajud misalnya. Berarti Jamal, dengan perkahwinan kau dengan Jamal, membawa lebih menghubungkan kau dengan Allah SWT. Nah, itu contohnya. Kan? Tapi jarang jadi begitu, Pak. Dunia sekarang, dunia hari ini. Kan? Walid selalu saja jumpa. Kemarin dulu ada. Berkahwin dia. Janda sudah. Berkahwin dia. Ini janda, aku bilang janda ini. Jadi siapa yang mau, boleh kukira-kirakan, Pak. Kan? Janda sudah berkahwin. Nah, lakinya bagus, suaminya bagus pada permulaannya. Nah, beberapa bulan kemudian jadi hantu sudah. Bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, bulan keempat macam waliullah dia bilang. Suaminya bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, bulan keempat, bulan kelima, bulan keenam macam waliullah. Nak masuk bulan ketujuh saja, ke-8 saja, jadi iblis sudah, jadi syaitan sudah. Terakhir bercerai, 1 tahun saja pernikahan, bercerai. Kenapa? Karena suami sebenarnya penagih syabu. Nah, itu kebanyakan sekarang terjadi. Kamu orang tahukah? Jadi sebab itu jangan pandang yang di luar-luar sana. Keretanya besar, rupanya toki dadah. Keretanya besar, Pak. Pakai Ferrari. Umur baru 25 tahun, pakai Ferrari. Nah, boleh jadi dia toki dadah. Boleh jadi, aku bilang, bukan ku menuduh orang. Nah, boleh jadi bapaknya kaya, jutawan. Kan? Boleh jadi.
Jadi tetap juga apa ya? Ini cerita tentang keseronokannya. Nah, tetap juga di sana ada apa? Ada sesuatu yang boleh merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Berkahwin itu pun satu keseronokan. Tapi soalnya apakah boleh menghubungkan kita dengan Allah SWT? Nah itu perlu diukur. Ya kan? Nah tengok cantik saja Mizi. Wajahnya macam ratu cantik dunia. Begini. Nah kau syok dia punya kecantikannya begitu begini. Nah kau mau menikah dengan dia. Dia pun mau menikah denganmu. Kita contohkan begitu. Nah soalnya dia boleh menghubungkan, dia akan menghubungkanmu dengan Allah SWT atau tiada. Atau kau hanya memandang keseronokan keduniaan saja. Nah itu ukurannya kan. Faham kan Mimi? Nah lagi apa keseronokan keduniaan? Keseronokan yang boleh merusakkan hubungan kita dengan Allah atau menghubungkan kita dengan Allah. Bilangnya rumah yang cantik, rumah yang indah ini menjadi idaman semua orang. Betul kan? Nah sampai-sampai dia decorate, dia menghiasi rumahnya. Nah Walid tidak tahu kalau di sini kita tidak nampak. Nah kalau Walid tinggal di Seri Bayu, Bukit Bayu, banglo itu, nah hampir setiap hari ada orang 3 bulan saja dia bikin di depan cantik-cantik 3 bulan. Bulan yang keempat kelima diruntuhkan, buat lain pula, style lain pula. Nah habis duit begitu saja. Walid perhati depan mata Walid. Itu duit dia punya pasal. Iya betul. Memang tidak dinafikan. Itu harta dia, duit dia, mereka punya duit, mereka punya harta, serah saja kan. Yang punya pasal iya. Tapi satu sisi lain, kita bincang sudah. Apakah harta itu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, sisi itu. Duit kau banyak, kau asyik membazir, buat buang. Nah, terhabis di situ 30, 40, 50 ribu. Habis duit di situ, buat pecahkan. Cikis balik cerita di Bukit Bayu itu ya. Nah, kau bubur di luar pagar sana, peminta sedekah, pemungut derma tidak dibenarkan masuk dan memungut derma. Inilah manusia paling celaka pada pandangan Walid. Tahu tak? Yang dia buat itu, buat ini, buang. Sikit pun dia tidak fikir. 50-60 ribu. Tapi peminta sedekah tidak dibenarkan masuk untuk meminta sedekah, mengutip derma di dalam kawasan itu. Faham tak? Nah manusia apa ini? Langsung harta mereka, kekayaan mereka tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah ini kita bilang rumah di sini kan, nah kita kiaskan kepada harta saja. Rumah harta. Buat apa? Faham tak? Nah jadi ukuran, kau mau rumah yang cantik, kau mau rumah yang hebat, kau mau begitu, kau mau begini, kau mau hias begitu, kau mau hias begini, ya tidak menjadi kesalahan. Tapi soalnya sejauh mana apa yang kau mau itu menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu yang kau perlu pikirkan. Faham tak? Nah baru nanti kau tidak menuntut daripada Jamal Pak Tungkul, mau rumah begini, begitu, begini, memadai saja, sederhana saja. Faham sila? Kau pun serupa juga betul. Baru Budin ketot tidak letih, Pak. Udah dia ketot, letih lah. Dia pikir-pikir, kejap kau mau itu, kejap kau mau ini. Dia pasang lampu macam ini, kau mau lampu lampu yang macam berlian itu apa? Skandaliar. Kau mau lampu itu pula. Nah, dia bilang, alah kita pakai lampu ini sudahlah. Jadi oh tak boleh mau cantik begitu. Nah, kau menyusahkan dia. Kesian dia kan. Udah dia ketot. Dia kesian dia. Okey betul? Nah rumah ini juga boleh membawa keseronokan ataupun bahagian daripada sesuatu yang menyeronokkan. Nah kita ukur saja. Menyeronokkan itu boleh menghubungkan kita dengan Allah atau tiada. Takut keseronokan itu hanya akan menjadi keduniaan yang istilah kita tadi, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Betul kan? Apa lagi? Kenderaan. Nah masuk sudah. Kenderaan pun harus saja kan, bukan wajib, harus saja.
Nah, kenderaan pun boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala atau cuma keseronokan dunia. Keseronokan keduniaan istilahnya di situ kan. Nah, kenderaan kita tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walid terasa ada sesuatu yang tak kena pada Walid. Panas sedang naik. Ada sesuatu yang tidak kena. Nah, kalau Walid mati, kamu orang teruskan pondok ini. Macam mana mau teruskan? Mama mau menikah lain, orang ustaz baru. Nanti ustaz baru akan meneruskan. Okey. Kenderaan. Nah, kenderaan ya itu sebahagian daripada sesuatu yang menyeronokkan. Nah, apa buktinya? Nah, kenderaan ini bukan sekarang, daripada zaman dulu-dulu, zaman tamadun manusia bermula. Nah, menghias kenderaan, tahu tak? Nah, zaman orang pakai kuda, nah orang memang menghias kuda. Ada kuda yang di make up begitu begini. Walid tahu tradisi ini daripada masyarakat di Pakistan. Ada satu masyarakat, dia panggil masyarakat Kuwaiti. Masyarakat ya. Nah, di orang ni ada satu tradisi menghias kuda. Kuda itu di make up cantik-cantik serupa orang juga. Dikasih bedak sini. Lipstick, ditaruh lipstick kuda. Nah, boleh tengok sudah. Nah, dia make up cantik baru bawa keluar. Jalan naik kuda yang bermake up itu. Nah, itu tradisi masyarakat Kuwait. Walid tidak tahu dunia lain ya, tapi Walid tengok di Pakistan itu. Nah, itu di antara tradisinya. Jadi bilang mereka ini adalah tradisi turun-temurun sejak dulu yang dia orang pun tidak tahu dulu itu bila. Nah, berarti lama sudah, kan? Jadi sampai ke sekarang kuda itu adalah kenderaan. Tradisi itu berlaku sampai sekarang. Yang tidak terlibat dengan tradisi itu pun masih seronok dengan kenderaan. Yang besar, ada yang mau besar, ada yang mau kecil, ada yang mau begitu, ada yang mau begini. Ada yang mau dalam kereta itu boleh jadi stadium. Ada yang mau dalam kereta itu boleh jadi macam dangdut. Ada yang mau dalam kereta itu jadi macam karaoke. Ada yang mau dalam kereta itu jadi macam disco. Macam-macam, kan? Nah, sebab itu boleh cerita, saya boleh jumpa dengan satu grup. Keretanya Myvi, keretanya Viva. Mau sebut Viva kah, Viva kah? Viva kan? Nah, itu keretanya. Tapi keretanya dia beli harga 20,000, 25,000 begitu saja. Tapi dia punya audio system, tahu tak? Audio system tahu tak? Dia punya speakernya, radionya 35,000. Keretanya mungkin 15,000. Harga keretanya 15,000, 20,000, mungkin gitu sih. Tapi dia punya audio system dia 35,000. Semua tempat ada speaker. Tahu tak? Nah, boleh tengok sudah. Boleh tengok di Bagan Najam itu, di RNR Bagan Najam itu. Boleh balik dari Kuala Lumpur singgah di situ. Minum kopi lah, lewat pagi. Nah, tengok berbaris saja kereta, semua buka bonet. Semua pasang bum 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 cak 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 cak, musik semua ada. Aku tidak tahu mencerita musik apa. Kan? Jadi Walid pun parking dari jauh, parking balik jalan saja pergi tengok. Tengok saja apa, pakai kopiah. Dia orang pun perhati saja, ini Pak Haji ini apa pasal. Kan? Tengok. Jumpa dengan satu orang, Pak. Keretanya Viva. Walid cerita sudah tadi, keretanya Viva. Itu Walid tanya. Walid pun bilang, syok macam ni, hebat macam ni. Puji-puji dia, bagus, hebat. Dia pun syok. Pak Haji minat. Pak Haji pakai kereta apa? BMW. Ketika itu Walid bawa BMW. Kan? Nah, Pak Haji pakai kereta apa? BMW. BMW tak boleh buat macam ni. Kos jadi tinggi. Jadi mau buat macam mana? Dia kata kena pakai Myvi ke Viva. Dia cadang Walid pakai Myvi ke Viva ke. Macam tu. Jadi Walid tanya, okey. Myvi ada. Walid pun bilang ada Myvi. Saja bagi tarikan kepada dia. Dia pun cerita macam ni. Pak Haji buat macam ni. Dia cerita. Berapa kos? 35,000. Kau buat berapa ni? Dia buat 35,000 kosnya semua. Jadi Walid fikir bahawa Masya Allah.
Walid kalau ada 35,000, nah keadaan itu berbeza ya, tapi kalau sekarang ada 35,000, nah aku buat pondok lagi pada situ. Di sini, di situ, di sini. Sekarang keadaan pikir sekarang, Pak. Kan? Nah, kalau tidak ada keadaan ini, 35,000, lebih baik aku apa ya? Infak, infak. Masjid sana, surau sana. Kan? Atau sedikit daripadanya aku pergi umrah. Contohnya begitu kan. Nah, kita berfikir sesuatu yang akan menghubungkan kita dengan Allah SWT. Begitu kan, Jul? Nah, tapi orang ini nampak kan? Karena keseronokan keduniaan, keseronokan dunia yang tidak menghubungkan dia dengan Allah, maka kenderaan itu pun diheret, dibawa untuk keseronokan yang tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, 35,000 buang situ saja. Nah, andai gedegum aksiden misalnya, sama ada dia langgar orang ataupun orang langgar dia, nah tidakkah 35,000 itu sendiri pun hancur sudah. Nah, kan? Nah, langsung tidak menghubungkan dia dengan Allah. 35,000 langsung tidak menghubungkan dia dengan Allah. Faham kan? Ada juga Walid, apa? Dia derma tabung masjid, berapa? RM3. RM3 dia derma, 35,000 dia gunakan untuk keseronokan dunia. Nah, apakah itu munasabah? Nah, dalam hubungan, nah itu sangat tidak munasabah, betul kan? Kau belanja awek kau Maggi saja, Jul. Maggi saja. Awek kau mau jadi isteri kau makan Maggi saja, kau belanja dia. Contoh, tapi kau belanja awek Indun, kau belanja dia makan siakap. Apa? Siakap 3 rasa ke apa? Kau tidak tahu. Munasabah kah? Nah, kau sendiri boleh fikir, Pak. Semua orang boleh fikir kan? Mimi, nanti abangmu dia belanja mau makan apa? Mie goreng tonggek saja. Kau tahu ke mie goreng tonggek? Tidak tahukah? Nah, nanti aku beritahu bah mie goreng tonggek macam mana. Kan? Tapi dia belanja awek Indun yang dia baru kenal, dia belanja makan apa? Makan pizza, makan KFC, makan segala-galanya. Nah, kau pikir macam mana, Mimi? Baguskah? Munasabahkah? Kau dia belanja makan mie tonggek saja. Kan? Dia baru kenal awek Indun itu, bah. Dari Indun datang, kan? Mau kerja di Malaysia ini, kerja di Tuaran. Nah, kan dia baru kenal, dia belanja KFC, dia belanja itu, belanja yang hebat-hebat. Kau makan mie tonggek saja. Munasabahkah? Kan? Nah, kau sendiri boleh fikir, Pak. Maka itu kiasannya kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang kau gunakan untuk keseronokan dunia yang tidak pun menghubungkanmu dengan Allah, begitu besar jumlahnya, kan? Nah, yang kau mau menghubungkan dirimu dengan Allah cuma RM2, RM3, sangat tidak munasabah. Paham enggak? Nah, itu. Allah, ya Allah, mudah-mudahan kita tidak terlibat dengan hal-hal begini. Nah, sebab itu Walid jenis manusia yang, jenis orang yang tidak tahu, bah. Mau make up kereta ini Walid tidak tahu. Kalau Walid beli kereta baru, Walid pernah beli kereta baru, bawa koyak plastik. 6 bulan kemudian baru aku basuh. Jadi Walid tidak pandai. Walid tahu tukar minyak enjin, jangan dia jam tengah jalan. Cukup, bah. Kan? Itu Walid syukur pada Allah. Karena Walid bukan orang seperti itu. Nah, jadi sebagai ilmu ya, sebagai ilmu kita, nah kenderaan boleh menghubungkan kita dengan Allah dan kenderaan juga boleh tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, dia tidak menghubungkan kita dengan Allah apabila menjadi keseronokan yang kita asyik dengannya. Paham enggak? Nah, itu. Jadi ada orang sangat asyik dengan kenderaan. Asyik dia. Okey. Yang ketiga, yang seterusnya termasuk keseronokan keduniaan itu contohnya kekuasaan bilangnya. Kekuasaan. Nah, kekuasaan di situ maksudnya, nah kalau kita terjemahkan dengan kalau kita sebut dari sudut ilmunya yaitu haiwaniyah, nafsu haiwaniyah.
Dari sudut itu, pecahan dari situ, kan? Nah, dia jadi suami, nah itu kekuasaan, kan? Nah, suami itu perlu dia keras saja, dia jadi suami, nah dia menguasai istri. Nah, ketika itu istri itu kena ikut dia, betul kan? Tidak betul istri perlu ikut dia. Aku suamimu, bilangnya. Jangan begitu, bah. Kekuasaan itu boleh menghubungkanmu dengan Allah dan boleh merosakkan hubunganmu dengan Allah SWT. Kan? Nah, sekalipun kita suami, nah istri pun mempunyai hak juga, kan, untuk menyatakan kemahuannya, keinginannya dan sebagainya. Nah, begitu Jul. Faham tak? Anjung, nanti kau jadi suami, kau jangan keras-keras, bah. Tenang-tenang saja. Betulkah kau boleh jadi suami? Ngaji pun mau tidur saja, mau lena saja. Begitu bangkil, faham kah? Nah, runding baik elok. Kalau mau menikah lagi pun, ayang, abang mau menikah seorang lagi. Nah, begitu. Kau jangan pergi menikah senyap-senyap begitu, kan? Kau tidak pulang pada dia. Jangan bangkil. Kan? Faham kah? Nah, terus-terus kasih tahu saja, aku mau menikah seorang lagi. Biarlah dia mau mengamuk kah, mau bersilat kah, mau apa kah. Nah, apabila dia luka, dia terjatuh, dia mengamuk-ngamuk, dia jatuh, kau pergi ambil minyak angin sapu. Jangan buat begini sayang. Begitu. Nah, jangan kerana kita suami, nah kita mau pakai nafsu haywaniah itu. Kita mau menguasai tanpa ada ihsan di sana. Nah, kiasannya sama saja dalam hal-hal yang lain. Nanti kau jadi toke, kau ada kuli, pekerja kau di bawah. Nah, kau jangan menggunakan kekuasaan itu secara yang tidak benar. Nah, kekuasaan itu boleh menghubungkan kau dengan Allah. Dan kekuasaan itu juga boleh memisahkan, boleh merosakkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, justru kekuasaan itu perlu mengikut syariat Allah Subhanahu Wa Taala, begitu kan? Walaupun kekuasaan itu adalah sesuatu yang menyeronokkan. Nah, kerana kekuasaan itu orang berperang, fitnah dan sebagainya, kan? Nah, kau lihat saja dalam dunia politik. Nah, kerana mau kuasa, begitu, begini, macam-macam. Dunia politik yang tidak Islam maksudnya. Adapun kalau dunia politik yang mengikut acuan Islam, nah tidak begitu. Jelas ya? Apalagi pangkat, nah termasuk keseronokan yang boleh membawa keseronokan keduniaan, pangkat. Nah, dapat pangkat saja, Masya Allah, daripada constable, dapat pangkat sikit saja, corporal saja, tengok dia punya garangnya lain macam. Nah, itu contoh. Kan? Itu contoh, kan, ada dalam apa, dalam hierarki kerajaan gitu, kan. Nah, dalam kita pun serupa saja. Katakan Walid tabalkan seorang, nah kau punya pangkat imam besar misalnya. No, aku imam besar. Dalam surau kita saja, imam besar kah, imam kecil kah, sama saja bahkan. Nah, contoh. Nah, itu menjadi keseronokan. Sebab itu orang berebut jawatan kuasa masjid. Nah, kan? Karena itu sesuatu yang boleh, yang boleh membawa keseronokan dunia. Jawatan kuasa masjid saja berebut mau perang sampai main-main sihir pun ada. Jawatan kuasa masjid saja. Ada yang berebut mau jadi imam. Berlaku di satu masjid. Orang tidak angkat dia jadi imam. Dia sudah apa ya? Dia sudah memberikan hin-hin dia mau jadi imam. Dekat dengan kita saja. Dekat dengan kita saja, kawasan kita. Jadi dia kasih hin sudah. Apa hin yang dia kasih? Dia bawa budak-budak mengaji Quran di rumahnya, belajar di masjid. Jadi itu hin pertama dia kasih, sebab dia mau jadi imam masjid. Okey. Hin yang kedua, setiap waktu dia ada di masjid. Bahkan dialah yang menggantikan imam. Jadi bermakna imam tiada, jadi dia yang akan jadi imam. Nah, sampai masa mesyuarat jawatan kuasa masjid tidak mengangkat dia menjadi imam, mengangkat orang lain, seorang ustaz yang belajar jauh di Afrika Selatan sana, pulang ke sini, kan?
Jadi dia buka tahfiz, dia mengajar tahfiz di kawasan itu, maka dia pun orang situ, maka dia diangkat menjadi imam, ustaz ini. Tidak mengangkat dia yang tadi. Nah, mengamuk dia. Masjid punya pengajian, budak-budak di masjid pun dia bubar sendiri. Kan? Masjid pun dia tidak datang jadi imam lagi, dan sampai kepada peringkat diberitahu kepada Walid, solat pun dia tidak mau. Nah, orang tanya dia, kenapa tidak solat? Kenapa tidak datang solat? Dia bilang, biar orang-orang masjid ini tanggung dosa. Dia bilang. Biar orang-orang masjid ini tanggung dosanya, tidak datang solat. Dan tidak solat, dia sendiri yang cakap. Bukan tidak datang masjid solat. Solat pun aku tidak mau. Orang bilang, kenapa? Masalah apa? Dia bilang, biar orang-orang masjid ini tanggung dosa. Kenapa? Karena tidak lantik aku menjadi imam masjid. Nah, ini kisah benar, Pak. Kalau kamu orang mau buat tugasan, buat assignment, nah cari masjid manakah itu. Nah, saya kamu orang akan jumpa, Pak. Masya Allah. Nampak? Jadi apa itu? Keseronokan keduniaan dalam hal pangkat. Nah, dia menganggap imam itu satu pangkat yang besar. Nah, pada kita, imam itu lebih dekat dengan neraka daripada syurga. Nah, itu pandangan kita. Betul kan? Faham tak? Pandangan ahli ilmu, pandangan ahli ma'rifah. Kenapa? Karena imam itu tanggung jawabnya. Sedangkan kau jadi makmum, seluruh bebanan-bebanan yang terkait dengan solat itu ditanggung oleh imammu. Nah, kalau kita faham itu, kita tidak mau jadi imam. Nah, kerana dia tidak faham, tidak ada ilmu, nah, gila pangkat, gila kedudukan mau jadi imam. Masya Allah. Nah, itu termasuk dalam keseronokan keduniaan, keseronokan yang membawa kita ataupun yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Allah, ya Allah. Apa lagi? Sanjungan. Sanjungan air puji-pujian. Sanjungan air puji-pujian. Nah, itu juga keseronokan keduniaan yang lazim dicari, disukai oleh kita, oleh manusia. Manusia sangat suka dipuji-puji. Manusia sangat suka disanjung-sanjung. Nah, begitu. Allah, ya Allah. Nah, rupa-rupanya sanjungan pujian itu tidak salah. Yang salahnya apabila kita mencari sanjungan pujian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan sisi lain, pujian sanjungan itu adalah satu keseronokan. Memang seronok apa? Orang bilang kita, "Makil, kau memang hebat. Kaulah Melayu terakhir. Lelaki Melayu terakhir yang hebat. Mesti kau makan tongkat ali sehari 7 paket." Misalnya, kan? Jadi kita pun kembang saja begitu kan. Nah, yang perempuan buat bilang, "Bangkil, kau punya handsome, kalah Shahrukh Khan." Pula Allah lagi kembang kita, betul kan? Nah, memang manusia begitu. Sebab itu puji ini tidak salah. Dalam kitab apa? Boleh dikatakan kebanyakan kitab Usuluddin ya, yang membincangkan tentang ada 4 jenis puji. Ya kan? Boleh tulis sepintas selalu ya. Puji mula dengan puji hadis bagi qadim, gitu kan? Nah, puji kita yang hadis ini, kita yang baharu ini, makhluk ini memuji Allah SWT. Nah, di situ ada wajib, ada sunat, ada sebagainya. Kan? Puji hadis bagi qadim. Qadim itu Allah Subhanahu wa taala. Hadis itu kita makhluk. Nah, makhluk memuji Allah. Ada yang wajib, ada yang sunat di sana kan? Okay. Yang kedua, puji hadis bagi qadim. Yang kedua, puji qadim bagi hadis. Puji qadim bagi hadis. Berarti Allah memuji hambanya. Ya kan? Allah memuji makhluknya. Ya, ada di situ. Yang ketiga, puji hadis bagi hadis. Ya kan?
Puji hadis bagi hadis berarti makhluk memuji sesama makhluk. Nah, di situ ada perbincangan panjang. Nah, yang keempatnya puji qadim bagi qadim. Puji qadim bagi qadim. Allah memuji dirinya sendiri. Itu hak Allah SWT kan. Nah, yang menjadi perbincangan penting adalah puji hadis bagi hadis. Nah, itu perbincangan yang menjadi luas. Berarti sejauh mana puji hadis bagi hadis itu dibenarkan. Sejauh mana puji. Ini cerita puji pula. Puji. Sejauh mana puji hadis, kita tulis hadis ya, bukan hadis Nabi SAW ya, bagi hadis. Berarti puji makhluk bagi makhluk. Nah, sejauh mana dibenarkan? Nah, di situ perbincangannya panjang. Nanti kita berjumpa dengan teks-teks pengajian. Panjang perbincangannya. Berarti ada perkara yang diperbincangkan secara ilmiah supaya kita tidak sampai rusak. Walaupun dibenarkan puji hadis kepada hadis. Ya kan? Nah, kita pun wajar berpuji. Betul kan? Nah, nanti manggil isterimu, kau perlu puji dia, sedap ayam masak walaupun tidak cukup garam. Faham tak? Nah, kau jangan berkata, ini kau mau kasih makan apa ni? Masin tiada, kau masak apa? Jangan memanggil. Kan? Kamu orang pun tidak boleh terima begitu kan? Ayam masak ni sedap. Cuma dia kurang garam sikit. No. Kau pun Masya Allah, Alhamdulillah. Begitu kan? Okay. Nah, puji-pujikan. Selalu puji-pujikan. Walid pun puji-puji saja. Nah, walaupun Walid tidak makan. Kan? Sedapnya ayam ini. Kan? Nah, mama memasak ayam. Sedapnya ayam ni mama masak. Nah, bukan mama, ayam. Sedapnya ayam masak ayam. Walaupun kau tidak makan ayam, kasih tahu sedap saja. Itu kan mangkil kan? Nah. Jadi itu apa? Itu puji hadis bagi hadis. Jelas kah? Nah, boleh kita puji. Tapi jangan ada apa ya? Ada gapnya yang perlu kita faham. Nanti kita belajar tentang itu. Kan? Dengan sampai puji-puji itu nanti mendatangkan kemudaratan kepada kita sendiri dan kemudaratan kepada yang dipuji. Nah, itu. Okey. Allah ya Allah. Kemudian apa? Termasuk keseronokan keduniaan, keseronokan yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT, memperdalam ilmu yang lain. No, memperdalam ilmu yang lain. Dia boleh menjadi keseronokan, ya keseronokan keduniaan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, memperdalam ilmu yang lain katanya. Dari rukun Islam yang 5 itu. Memperdalam ilmu yang lain dari rukun Islam yang 5 itu. Nah, kau perdalam ilmu yang lain. Kau perdalam ilmu matematik kau perdalam ilmu sains kau perdalam ilmu biologi kau perdalam itu ini semua dalam. Nah, yang 5 daripada Islam itu kau tinggalkan. Nah, memang seronok belajar biologi, seronok. Kalau orang minat biologi, nah, maka seronok belajar biologi. Kalau orang minat maths, maka seronok belajar maths. Betul kan? Nah, Walid minat apa? Walid minat microbiology. Nah, atas lagi daripada biologi. Nah, Walid sangat minat. Nah, Walid belajar tentang darah, kajian tentang darah, sel, partikel-partikel dalam sel. Nah, itu Walid sangat belajar, sangat suka belajar, Pak. Nah, sampai-sampai pengetahuan Walid tahu saja kalau sel begini kau mengidap sakit apa. Fizikal kau mengidap penyakit apa, penyakit fizikalnya apa. Tahu saja. Kalau sel kau bentuknya begini, pecah-pecah begini, berduri begini, nah tahu saja kau masalah. Walaupun Walid fokus kepada addictednya, penagihan dada, orang penagih, nah tahu saja. Dia tidak boleh bohong Walid, Pak. Kau hisap syabu. Nah, kau tidak hisap syabu. Penagih ini dia tidak kasih tahu pada hisap apa. Nah, kita tengok itu saja kita tahu sudah. Tengok sel darahnya, kita tahu sudah dia menagih syabu, dia menagih heroin, dia menagih morfin, dia menagih kokain, dia menagih ketom, tahu saja. Nah, Walid minat itu. Nah, nanti lepas habis yang satu
tesis ini jika habis. Nah, Walid mau belajar pula microbiology. Walid mau belajar di Walid mau pergi ke Birmingham, mau tinggal di sana, menikah dengan orang putih seorang. Okey, tidak mau lah, orang putih tidak pandai masak. Okey, memperdalam ilmu yang lain dari rukun Islam. Jadi minat memperdalam ilmu yang lain daripada ilmu yang berada di dalam rukun Islam, itu maksudnya. Ada berapa ilmu dalam rukun Islam? Dalam rukun Islam itu ada berapa ilmu? Rukun Islam itu dasarnya kan, dari sumber Al-Quran, daripada sumber hadis, dia adalah dasar. Nah, daripada rukun Islam itu bermunculan berapa ilmu, Jul? Nah, ini Walid tidak pernah kasih tahu kamu orang, tapi cara tidak langsung kamu orang belajar sudah. Nah, siapa boleh kasih tahu? Jul, Pak. Bang Jul. Nah, rukun Islam itu ada 5, Jul. Ada 5. Aku tulis lagi, Pak. Aku ini mau kasih kamu orang pengetahuan, walaupun aku sakit nih. Aku sedang sakit nih sebenarnya. Aku lompat juga, Pak, mau kasih kamu orang tahu. Ha? Nah, 5 rukun Islam. 5 rukun Islam. Nah, dari 5 rukun Islam ini kan dasar. Kita ajar sudah dari Quran, daripada hadis itu kita bilang dasar, sumber itu dasar. Nah, dari sini keluarlah ilmunya, kan? Rukun Islam itu pertama mengucap 2 kalimat syahadah, begitu kan? Nomor 2 solat 5 waktu. Nomor 3 begini. Dan habis keseluruhannya keluarlah ilmunya di situ. Nah, bagaimana keluar ilmu? 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini 5 rukun. Nah, macam mana keluarnya ilmu? Kita bagikan begitu kan? Nah, okey. Berapa ilmu yang keluar? Mizi bilang 4. 3, Mizi bilang 3. Nah, lagi? Mimi bilang berapa? Mimi membilang 3 sama seperti Mizi. Nah, sila mana? Nah, kau bilang berapa, Tul? Ilmu yang keluar daripada sini berapa? 3. Nah, sama saja, Tul membilang 3 juga. Okey. Nah, betul bah, 3. Ilmu keluar daripada Quran banyak, macam-macam. Tapi dari segi prinsipnya cuma 3 saja. Sama saja, daripada Quran, daripada hadis, ya keluar daripada Quran banyak, keluar daripada hadis banyak. Tapi prinsipnya cuma 3 saja. Yaitu iman, Islam, ihsan. Okey? Iman, Islam, ihsan. Tahu saja kita. Iman 1, yang kedua Islam, dan ketiga ihsan. Nah, itu 3 ilmu yang keluar daripada dasar 5 rukun Islam ini. Nah, yang keluar daripada 5 itu syahadah. Nah, keluar daripada syahadah itu ilmunya iman. Betul? Keluar daripada salat, puasa, zakat, haji, ilmunya Islam. Ilmunya Islam bilang fiqh. Yang ini bilang tauhid. Nah, istilah berbagai ya, tauhid, usuluddin sebagainya. Nah, sampai 5. Sekarang ihsannya di mana? Ini 5 rukun saja. Keluar daripada 5 rukun Islam itu iman dan Islam dapat sudah. Ini iman dan ini Islam. Nah, satu lagi ihsan meletak di mana? Tengah-tengah. Yes. Jadi ihsan itu kita tulis apa? Ihsan ya. Ihsan itu di sini. Kita katakan di sini ihsan itu apa? Tasawuf ya. Ilmunya tasawuf. Nah, dia mewakili semua ini. Nah, begitu. Faham tak? Nah, ihsan adalah diri kita. Diri kita yang menjalankan semua ini. Nah, itu. Boleh faham ya? Aku mau berhenti sudah nih. Ada sesuatu yang tidak kena lagi. Walid pun kena hantam sudah nih.
Okey. Memperdalam ilmu yang lain dari rukun Islam yang 5 itu. Nah, kita seronok belajar biologi, kita seronok belajar mikrobiologi, kita seronok belajar fizik, kita seronok belajar mikrofisik, kita seronok belajar kimia, kita seronok belajar mikrokimia. Nah, istilah-istilah ini kamu orang tahu tak? Nah, jangan sampai kita tidak tahu, bah. Sebab itu boleh turun kamu orang belajar matematik ya. Sekurang-kurangnya kamu orang perlu belajar sampai mat tambahan. Mat. Kau perlu belajar bangkil. Aku tidak mau kau salah kira nanti. Ayam 15 ekor, tolak 3 ekor, campur 2 ekor tambahan kau beli tengah jalan. Nah, kau tidak tahu berapa sudah. Sekurang-kurangnya apa? Okey. Jadi termasuk keseronokan keduniaan ya, keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT adalah memperdalam ilmu yang lain dari rukun Islam yang 5 itu, sedangkan kau tidak pernah memperdalamkan ilmu rukun Islam yang 5 itu. Nah, itu maksudnya. Nah, hari ini ramai pandai mat, tapi dia tidak pernah tahu ilmu iman, ilmu Islam, ilmu ihsan. Betulkah? Hari ini pandai apa? Pandai dia. Nah, Profesor Walid mengaku sudah. Kemarin dulu dia telefon Walid, dia mengaku sudah. Walid bilang, Prof jangan buat macam tu, saya rasa malu dekat Prof. Dia kata, dulu Prof, sekarang tak boleh jadi Prof lagi. Dia bilang, kenapa? Sekarang saya mau jadi murid Ustaz Hamdan. Bilang dengan Walid, sekarang saya mau jadi murid Ustaz Hamdan. Nah, Walid bilang, malu lah Prof cakap begitu. Jangan panggil Prof lagi. Kau tengok. Kenapa? Dia sedar sudah bahawa segala yang dia kuasai, dia tahu ilmu itu ini sampai bergelar profesor. Hebat kan? Tapi rupa-rupanya dia kurang dalam ilmu iman, Islam dan ihsan. Jelas kah? Nah, begitu. Nah, apabila kita belajar faham ilmu iman, Islam, ihsan, dan kemudiannya kau mau apa? Kau mau belajar ilmu yang lain, silakan. Silakan, tidak menjadi kesalahan. Kenapa? Kau sudah ada dasar yang menghubungkanmu dengan Allah SWT. Nah, akhirnya kau pandai mat, kau akan menghubungkan mat itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau pandai biologi, kau akan menghubungkan biologi itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau pandai sains, kau akan menghubungkan sains itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau pandai apa? Apapun yang kau pandai, semuanya akan menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah, begitu. Ini tengok pandai itu, pandai ini pakai seluar pendek saja. Nah, Walid jumpa sudah dengan profesor. Seorang profesor, Pak. Walid mau jumpa dengan dia. Nah, dia cakap jumpa di Kuala Lumpur ya. Jumpa di satu tempat apa? Di situ lupa sudah. Eri Ampang situ. Restoran di situ. Walid pergi situ. Nah, Walid tengok dia terkejut. Tidak percaya. Seorang profesor pakai seluar pendek. Seluar yang nampak lutut. Dipanggil seluar apa? Seluar yang sampai sini ni. Yang panjang sampai sini ni. Pendek sini kan? Seluar yang sampai sini panggil apa? 3 suku. Itu. Ya, seluar itu ada yang panjang sikit, lebih dari lutut. Nah, dia pakai lutut nampak. Konon-konon humble barangkali kan? Tapi Masya Allah, profesor dia. Profesor bidang fizik. Jadi, kau profesor ke apakah, kalau kau tidak kenal iman, Islam dan ihsan, tidak memberi makna apa-apa pun. Faham tak? Nah, begitu. Jadi sebab itu keseronokan memperdalam ilmu yang lain dari sumber, dari air sumber. Babitnya di situ. Dari air sumber rukun Islam yang 5. Dari sumber rukun Islam yang 5. Nah, kau perdalam ilmu-ilmu itu. Nah, ini akan menyebabkan keduniaan yang kita bilang tadi, menyebabkan tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas di sana bahwa ilmu yang menghubungkan kita dengan Allah adalah iman, Islam dan ihsan. Walaupun datang namanya nanti nama tauhid kah, nama usuluddin kah, nama apa, tidak peduli, tapi tetap ya itulah ilmu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang lain-lain itu nanti mengikut. Walid baca Profesor Dr. Robert Frege, seorang psikologis Amerika yang masuk Islam, Robert Frege namanya. Nah, dia menulis
tentang pada hakikatnya semua keilmuan apapun yang bermunculan berada di bawah ilmu iman, Islam dan ihsan. Pada hakikatnya apapun ilmu yang bermunculan, datang sekarang datang ilmu apa? Walid melupa sudah satu ilmu Walid baca daripada apa ya, daripada syarahan tu. Satu keilmuan bilang apa istilahnya? Baru kan? Baru. Nah, dari banyak keilmuan. Keilmuan ini akan bermunculan sesuai dengan perkembangan manusia, sesuai dengan zaman, masa perkembangan manusia. Nah, bermunculan ilmu macam-macam lagi akan muncul Pak nanti. Kan? Nah, semua ini pada hakikatnya berada di bawah iman, Islam dan ihsan. Nah, jika tidak berada di bawah ilmu iman, Islam dan ihsan, kau akan sesat. Siapapun akan sesat. Faham tak? Nah, pandai fizik dia, hebat dia fizik begini, pandai dia. Tapi kalau tidak berada di bawah iman, Islam dan ihsan, sesat dia. Nah, Walid sudah lihat profesor ini. Walid bukan mau cerita untuk aib, tapi mengambil iktibar. Dengan anaknya, dengan istrinya pakai, mau cerita panjang. Jadi Walid tengok, Masya Allah. Jadi kita tidak mau begitu kan? Nah, apapun keadaan kita nantinya, pandai maths kah, pandai apapun yang kita pandai, nah tetap ilmu iman, Islam dan ihsan itu perlu dipelajari sehingga kita faham. Jelaskah? Nah, begitu. Okey. Jika tidak, kau pandai apa? Pandai itu membawa kau kepada keduniaan. Dan hadis, nah selainnya memperdalam ilmu yang lain bilangnya tadi, selain daripada ilmu Islam yang 5, iaitu iman, Islam, ihsan, dan hadis dan Quran. Nah, termasuk di sana. Nah, kau tidak memperdalamkan hadis, kau tidak memperdalamkan Quran, sebaliknya kau memperdalamkan ilmu-ilmu yang tidak berkaitan dengan hadis, tidak berkaitan dengan Quran itu. Nah, itu maksudnya. Allah. Ya, bukan salah, nah. Walid bilang lagi ya, bukan salah. Bukan salah untuk kau memperdalamkan ilmu apapun. Nah, termasuk ilmu sihir, Pak. Nah, itu benar. Betul. Kau mau perdalam ilmu sihir, silakan. Tidak menjadi kesalahan. Salahnya kau mengamalkan sihir. Nah, itu kan? Nah. Jadi tidak salah. Jadi sisi pandang kita, yang salahnya adalah kita tidak peduli kepada ilmu iman, Islam, ihsan. Kita tidak peduli kepada ilmu hadis. Kita tidak peduli kepada ilmu Quran. Nah, kita fokus kepada satu ilmu yang bukan daripada, yang tidak terkait dengan hal yang kita sebutkan ini. Nah, itu yang akan membawa kita kepada keduniaan atau tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Benar nih. Fakta ini betul. Kan? Nah, terjun dia dalam dunia fashion. Berarti ilmunya adalah ilmu berkaitan dengan fashion. Paham enggak? Nah, dia sendiri tidak pernah belajar, tidak berdepan dengan iman, Islam, ihsan secara yang benar misalnya. Nah, akhirnya dia pun buat fashion. Dia buat fashion seluar dalam, fashion seluar dalam lelaki. Kan? Nah, dia pun desain. Nah, dia dan jemput bangkil jadi apa? Apa itu? Model. Nah, bangkil jadi model, Pak, jalan. Pakai seluar dalam saja. Nah, itu kan? Nah, Masya Allah. Nah, akhirnya dia pun merepet-repet, mengarut-ngarut, rusak, sesat semua, kan? Walid ada terbaca apa? Desainer yang mengarut pemikiran mereka, tahu tak? Mudah-mudahan Allah SWT mengampunkan. Nah, jadi setakat ini kesimpulannya apa? Setakat ini kesimpulannya, semua yang kita sebutkan tadi dibenarkan, bukan salah, boleh kan? Tetapi dengan syarat menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Okey. Kemudian kita sambutkan lagi, ingin kemiskinan itu hilang dari diri. Nah, ini termasuk apa? Termasuk di dalam keseronokan keduniaan. Ingin kemiskinan itu hilang dari diri. Maksudnya, dia merasakan dia berupaya menghapuskan kemiskinan dirinya. Fahamkah? Atau kemiskinan orang lain.
Kenapa ini dikaitkan dengan keseronokan keduniaan? Kerana kemiskinan itu hak Allah, kekayaan itu hak Allah. Kau tidak akan mampu menghilangkan kemiskinan. Jelaskah? Nah, kita akan cerita di bawah sana nanti. Kemiskinan itu hak Allah. Allah mewujudkan miskin dan kaya. Jelaskah? Boleh sebut begitu dasarnya. Nah, Allah boleh mengkayakan semua kan? Apakah sesuatu yang mustahil bagi Allah untuk mengkayakan manusia dengan benda? Mustahilkah? Tiada apa. Seperti Walid cerita kemarin, Walid lihat sudah emas. Walid lihat sudah di tapak kaki Walid pijak itu di bawahnya emas. Walid lihat sudah. Cerita sudah dengan kamu orang. Allah boleh buat, Allah boleh bagi lebih daripada itu. Tetapi Allah Subhanahu wa taala sengaja menjadikan kemiskinan. Kau tahukah apa hikmahnya? Nah, hikmahnya supaya wujud manusia-manusia yang melaksanakan perintah Allah, yang namanya zakat, yang namanya infak, yang namanya sedekah dan sebagainya. Jelas kan? Nah, itu. Faham tak? Berarti kita tidak mungkin boleh menghapuskan kemiskinan. Nah, satu ketika dulu dibentangkan dalam mana? Dalam negara kah? Program menghapuskan kemiskinan. Nah, hakikatnya tidak ada. Tidak ada penghapusan kemiskinan. Yang ada adalah bagaimana untuk berada di keadaan lebih baik daripada semasa. Nah, itu. Bukan menghapuskan kemiskinan. Kemiskinan tidak boleh dihapuskan. Hanya Allah Subhanahu wa taala saja boleh menghapuskan kemiskinan, seperti mana Allah bilang dalam Quran, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samawati wal ardh. Melainkan Allah menghapuskan kemiskinan itu setelah meratanya, melimpahnya, menyeluruhnya barakah di atas muka bumi. Jelaskah? Nah, selama barakah itu tidak melimpah di atas muka bumi, maka manusia tetap berdepan dengan kemiskinan. Jelas? Nah, tiba-tiba kau datang, kau menginginkan kemiskinan itu terhapus dari dirimu. Apa bolehkah? Kau sendiri tidak mempunyai upaya, mempunyai daya dan upaya, nah kau hapuskan kemiskinan dari diri bagaimana? Jelas tak? Nah, jadi keinginan menghapuskan kemiskinan itu adalah sesuatu yang boleh menyebabkan kita tidak terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya, Walid bercakap secara rohaniah. Kemarin Walid kasih tahu awal-awal, syara'an ini perlu difahami secara rohaniah, bukan secara jasmaniah. Nah, kalau tidak mau hapus kemiskinan, ku tidur saja di rumah, tidak payah bangun kerja, Pak. Siapa yang ajar begitu? Yang kita belajar sekarang adalah kerohanian, rohaniah. Berarti rasa dan perasaan kita itu. Kau jangan merasakan kau boleh menghapuskan kemiskinan. Kau jangan merasakan kau boleh mendatangkan kekayaan. Nah, itu. Kemiskinan, kekayaan adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mendatangkan kemiskinan, Allah yang mendatangkan kekayaan, gitu kan? Nah, Walid sendiri tengah mati sudah, separuh abad ku habiskan umurku. Mau kaya begitu, maka sampai sekarang tidak kaya, sampai aku menjemu sudah mau cari kaya. Nah, kalau kau mau coba, kau coba bangkil, kau coba, nah kau pun tidak akan jadi kaya. Paham enggak? Nah, kalau mungkin ada senang sedikit. Soalnya, senang itu menghubungkanmu dengan Allah atau tiada. Paham enggak bangkil? Nah, itu. Jelas kan? Nah, berhenti di situ, nanti kita sambung. Rasa morbah saja nih. Sambung nanti di mana? Ingin kemiskinan dari situ. Wallahu a'lam bishawab ya kama qala. Nah, jangan tanya kalau ada soalan simpan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadis salihin. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.